Veje. Libwelera soko when the time is right. Bwerani pano taita zanu na DPP. Not only a DPP, komanso azipanizina. Aitane. Tikwadikirete. Tinene chonchi. Kunena kuti azipani dziko la Malawi. You need and you need to have a limit to understand kunena kuti nthawi ya kampeni olo nthawi yotukwanisana, because politics yanu ku Malawi ndi ya umbuzi. Sumupanga understand kunena kuti there's a time to campaign and there's a time to work. Ndikunena zimene zifachicha zimene alita achisale kucheni ku parliament. Amaang'oza ngo anzawo the opposition. Anthu ambiri ndale, you must understand kuti ndale is not a fight. No. Nthawi ya kampeni ikangotha wasankhidwa president, it is time to work together. Because inonsenu mumakhala mukumenyerera kufuna kuti musinthe dziko, if that's your intentions. But then the problem in Malawi sikuti kumakhala kufuna kumenyerera kusintha dziko. Yeah. Kumakhala kumenyerera kusintha na kuba. That's the problem. But this time around, Peter wabwera kuti azatani azakhonze. Ndifua chake anabayizisa onsa DPP. Nduka msutula Jane Asa. Nobody knew. Kuti DPP palibe anaziwa. Palibe ngati namize boy. Au chipani cha DPP. So, ndabwelera pano chifukwa cha kalata imene alemba DPP. Kalata imene iyi ikupita kwa ndani? Kwa president Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika. Akulemba kudandaula nkhani yake ndiyo kukhuza Jomo. Pa level ya Malawi mene tilili ndizoonadi ndikugwirizana nawo anthu wakuti adandaule. Chifukwa chonena kuti chani? Chifukwa chonena kuti of course ndinayankha swapo. Chifukwa chonena kuti Jomo ndi munthu mmodzi amene akuti alibe maklasmate. Proudly amabwera poyera ndi kuyankhula kuwauza mtundu wa Malawi ine ndilibe classmate proudly. Komanso Jomo yemweyi ndi munthu amene anali wachiwiri kumpando umene waumeya ukunenedwawo, koma he failed to deliver that time. Jomo ndi munthu mmodzi amene ali diehard wa DPP. If you understand him bwinobwino, ndi munthu amene amapezeka kuti akuphwanya lamulo pozitenga ngati kuti he's above the law. I am a fan of Jomo. I just love his spirit. Spirit imene ili ndi Jomo ndi spirit ya an American. Spirit ya a Canadian. Spirit ya mwina munthu amene ali ku UK. Kaya ndi munthu amene mwina ali maiko amene ali oti ali developed. You understand me? Why am I saying this? Maiko amene ali developed, there is no problem kuntenga munthu osaphunzira ukamusiya pampando wa umeya. Yes. About the paper la limene mumakaphunzira lija ndikutenga PhD ija si imene imakakhala ngati muja mu office ndi kumagwira ntchito. You just have that paper. That paper is nothing. But pa umuntu mumakalowamo ndinuyo mu office muja ndi kumagwira ntchito ichi. Kodi are you delivering according to what you have on the paper? That's when muzifuse noka kuti chifukwa cha anandale ambiri amaba yet they are holders of degrees. Ndi chifukwa chani anthu ambiri amene ali mu office. I'm not talking about one office. I'm talking about kwa MRA kuti mupange check. Kuli nyasi, kuli kuba. Those people went to school. Ena ndi holders ama degrees. Mupite ku road traffic mukaone zili kumeneko. Uve wa corruption. Mupite ku polisi mukaone kwame kumene takaoneni. Tapita ni malo amene mupite. So in life in front of Zenet, it's not about a PhD or a master's degree. Ndipo iweyo lelolo uchimene chitu uchinveste ngati ulibe paper. Usamadandaule. Ukazachita bwino, you send yourself to school. You have that girl draw fishonga nakuza ku school sana pita. And she started kumapita ku school.
under your nose, under your watch. Ali ndi bail pending appealing kumandira ku court. She never stopped kumapita bekuja ku school. So it's not about school. It's about, are you going to deliver in that office? I'll give you one very good example. Posta chedwa hapa. Alexius Kamangira. Ndima ibweleza mene because history is the best teacher for you to understand. Anatuka ku judiciary. Kumene to Malawi, we will look at and amina jaziti basa chani justice. But do you know kuti the judicial system ya Malawi could select justice? And amina mbili ama mangido ndo sauka. Zose zijatinadziwa, but nobody was speaking out until God knocked the head of that guy. Kutuluka ndikuyamba kuwulula nokuti yayi ukutuku ndikumene kuli uchitsiru kuku ndikumene kukuona ngesaso dziko kuku. Mwaonesa? So tikatengera pankhani imene akuyankhula pa level ya Malawi, pankhani imene akudandaula anthu a DPP, akudandaula zona. Jomo ndi munthu mmodzi amene amaphwanya lamulo on a highest level. Amaphwanya lamulo chifukwa akangokhala kuna kuti ndi a DPP amene akulamulira, amaganiza ngati they are above the law. Ali ndi nkhani zonyasa. Kumpasa amene ucha umeya, kukufunika kumpasapo, mumpase ndi maphunziro ang'o kuti apange understand. Even kumutambasulira word ya nobody is above the law. Sikuti chifukwa chonena kuti iweyo wasankhidwa kuti ndiwe meya, ndiwe mulungu. You are not above the law. You are not going to abuse the powers of that office. Koma awawa ndi madai hadi azipana amene amaonongesa dziko. Ndiye ineyo I agree. Ndi anthu a DPP kudandaula kwawo ndizomveka. And he is promoting corruption. Imene dziko lathu corruption ndi imene tikukana. So pamene papa ndizona dikuti Peter and Jane answer aonesesepo bwino. We don't need corruption, and we are still standing and asking when aliyense who is doing corruption mu dziko la Malawi should be held accountable. Yes. Kuyambira mu DPP kaya ndi chipani chanji kaya ndi chipani chanji ama ima tu kunja kumwawo na MCP ucha mukuti ndani kasikana kuona kama tama kachakali ku State House. Chapo ino ifeota kuvomereza kuti anthu andokuba. We want these people to be held accountable. Kuyamba kuphwanya corruption ndi chiyambi chokonza dziko. Ndinkana mukumona president ucha mukuti nda Traore kudziko la kwawo ana akuthana ndi corruption chifukwa corruption ndi imene imaonongesa zinthu. Corruption ndi imene imapangisa kuti anthu osauka akhale akuzuzika because anthu 100 amene amakhala kusogolo ndi amene amangofuna chilichonse chikhale chawo. Everything should be for me, everything for me. They forget about these people. Zipatala makhala mulibe mankhwala. Chokudya chimakhala chodula. A citizen like a poor Malawian amene ndikumuziwa oti ena alibe olo ndi mapanti omwe, ena otolo alibe zapato, ena otolo ti ana mwandikale amene achawo cannot manage to access the things of the basics of daily life. You understand? So ineyo ndikunena kuti this goes kwa inonse andale azipani different zipani. You need to understand kunena kuti sikuti fachona kuti numa supporta DPP ndiye kuti basi mweneleka mutengedwe ndiko pasidwa udindo. Ineyo to me I feel like kunena kuti mutakhala kunena kuti chifukwa anthu ambiri atakhala kunena kuti spiritually amapanga understand life. I don't think kuti munthu ngama fike point imene wafika Jomo kumatenga njinga kumapasa anthu kumatenga cholinga choti akuvotere udindo. That's corruption. That is kuononga dziko. Let anthu akuvotereni chifukwa chonena kuti automatically anthu aja kukukondani. Koma izi zogulazi ndizijazimapezeka kuna kuti anthu aja makutuluka pa mtetetete if you stop providing. You understand? Anthu amakutuluka pa mtetetete. So, excuse me, ngani ya Jomo imene akudandaula anthu a DPP ndizoona. Ineyo I stand with my concerned citizens a DPP amene akudandaula za Jomo. Ndiye ndifuna ndibweseno tikabwera pa American level. There is no problem for you taking Jomo to become a mayor with no education. There is no problem.
There is no problem pa American level, okay, ngati pa dziko limene lili developed palibe vuto kutenga udindo ndi kumpasa Jomo chifukwa ndi osaphunzira. One, it's not about a degree, it's not about a PhD, it is about the grace of God. If God gives you wisdom, ndi chifukwa chake kuti muone ku parliament ya dziko la Malawi patuluka video ina yake amayena ake akupanga swear koma ukanika kuti apange pronunciation ya English kumene kuso ndigundako just a little bit. I have kantayo pang'ono. When God gives you wisdom, manive, you can handle people. That is, if you understand life properly. Jomo cannot understand kunena kuti nobody is above the law, and he's got respect for humanity, and he understands kunena kuti politics when zisango zachitika ababa it's time to work. No bribe, no what. Atapanga understand this ngati zimezo. I'm telling you kunena kuti it is okay kutenga udindo ucha ndikumpasa Jomo. That is pa maiko ngati mene lili America chifukwa mene kuli ku America manage amene amakhala kuna kuti ali company iyo amathakono ndi munthu mwana kuti school drop out anapanga kale drop out kaya mwina grade 8 grade 7 but kunoko wina aliyense amapezeka kuna kuti ali ndi chani ali ndi ntchito umakagwira ntchito imene ukufuna amatha kungokufuna iwe ufuna ntchito ufuna chani ulida ufuna chani supervisor ufuna chani they are going kukutenga chifama chiwa kunena kuti they will teach you. It is you who is going to go inside there and work. It's not that paper imenita khala tikupanga kuma college cha kuma university kukhala kuma kambilana. That's just a paper. Ndifuna ndikuza that paper without wisdom is useless. That paper without wisdom from the mighty God, the mother universe, whatever you believe in, that paper without umuntu is a useless PhD. It's a useless degree. That's why some of us men I have no respect for some ENA. And to ENA, I mean they are even in the office. And to ENA, I mean even they're the holders of PhD. And to ENA, I mean even we call Kuma office. I don't respect them. You know why? If you have that PhD to me doesn't sound like a PhD because you're not practicing what you went to school to study. You understand? You are not practicing what you went to school to study. Inside that office, if you are part of, you were doing corruption, you are a thief and you're supposed to be in jail. That paper doesn't count on that minute. When you are part of a scammer, and even if you hold a PhD like this, I am a graduate, I just look at you and laugh and say, "Pa, graduate, my foot. You are a thief and you're supposed to be in jail." That's the truth about it. Inuyo olomuta kala kunena kuti paper lijamulinalo, but if there is no wisdom from God, paper la mulinalo, but you are in that office, koma Mungu oba. Mungu kona sigaza nyake. Mungu banga nkaza nchiro wanu. Mungu, I am a holder of PhD. That PhD is nothing if you don't understand life. So if Jomo anakaunata mapanga understand to respect humanity, understand nobody is above the law. Anakauna kuti ndi muntu mmodzi onena unoti nditudi he can deliver. Jomo is a lovely person. Jomo is loved with people because Jomo don't lie. Jomo tells you the truth. Jomo is not a copycat. He will stand and tell you, I don't have classmate. Tell me where is a lie. He's telling you nothing but the truth.
So if he know that truth, if he could stand and understand that truth that he's saying that, okay, so there's a truth that they're saying that nobody's above the law. Because of Ineo, Adadi belongs to DPP. Chifukwa is in power. I don't have the right kuzuza anthu ena. I don't have the right kupanga zinthu zosayenera. I have to lead by example. I have to show people that I'm a leader. I have to show people that we can do this. I have to show people that we are the change. I have to show people that we don't want corruption. But he's on top promoting corruption, buying people stuff, doing that. We say no to that. Because Malawi, Pameni Africa, 100 years, we're not going to be here. We are fixing for the children that are going to come. Corruption is not going to end very same day. It's something that has been there over years, over decades. It will go little by little as we start practicing it by holding one another accountable. You see, because you want to benefit from him. You are an enemy of Jomo's progress because Jomo will not learn what he's doing. It will transfer to the 4th generation that he's got. Bad behavior, destroying an innocent nation. So at DPP, mwabanga complain zoyenera nditu. Mene mwabangira complain za Jomo. Ni mene mukazikirane pansi and sit chisale down. It is not time for campaign. It is not time for no in front of parliament. We have had enough of the bullshit. In many andale mumapanga. Because you don't understand, because it's not about you, it's not about your families, it's about Malawian citizens. The time of campaign is gone. It is time to work. Right now, it's time to work. It's not DPP, it's not MCP, it's not it's not opposition. You work together. You work together. Is Dimafuna Gudi that is at a campaign at Apple. You still want to continue. Hey, if I DPP, if I can cut off this bullshit. Cut off. It's time for people to work together and understand. Not saying when you are fighting, competing, you're fighting to help the nation. You're fighting to help the poor Malawians. A poor Malawian who cannot manage to buy food because he did not have work, the work that you only employ the people that you know, people that are linked to you. Cut off that. Tikazafika panthawi yoti tupanga understand. Kulemekeza umuntu fule. Because if you are Malawi ndi fanthu amodzi amene Mulungu azikuhakulabe. You know, kuti kuhakula kwake because he loves us. Understand my point. Spiritually, if you can understand it, you will understand my message. Mulungu, God slaps the children that he loves the most. In Malawi, many people are suffering. Because of the suffering of many people have taken advantage of that, standing in front and trying to start helping people, while they are going to be the ones benefiting from those poor people. Dziko lathu muli case, and case many ni Kuba. If we can end Kuba and understand, zithu zikhala bwino bwino. Zithu zizakhala bwino bwino. If we can cut off this behavior, imena ubanga hina Jomo. For them to have a position, they have to bribe people. They have to give people money. He has also to be held accountable for that. I am pleading with His Excellency, Dr. Peter Arthur Mutharika and Jenny Ansah. The people for DPP, some of them, they need discipline. Why am I saying this? This is a second chance. Malawians voted for Peter. As for DPP, couldn't Jipani. Malawians already kicked DPP out. We know, all of us. Now Peter is back. All he needs from you, the DPP people, is support and prove to Malawians that they have made a right decision to choose him. Help him to build. Help him to end hunger.
help him to end corruption, help him to stand with him, don't bring him down like the last time. Because last time they were complaining, no, this time around, they have been out for 5 years and they have seen. You come back again, you want to show us that you are in power. You are in power, but you are not above the law. None of you, from Peter to a less privileged Malawian, nobody is above the law. And sometimes you wonder, how are we sitting nobody is above the law, but people, they do things that shows us they're above the law and they're untouchables, and we can't hold them accountable. We need to think about that and we need to correct that. So uyu Jomo afunika discipline, afunika to be held accountable. Zimena kupanga, if there's evidence is yonena muna mapeleka ni kwantu akwene to be held accountable for corruption is prohibited. Corruption is sikufunika kumalawi. Jomoyi, people should take an example through him. Could it be one umwe? You start collecting ana nyumba mwanu, charity begins at home. Ne Jomwe tiambile by yesho zimena ya kupanga. Corruption is not supposed to be there. So ndizimeti kudigira kuti mugwire ntchito. Jomwe has to be disciplined. Jomwe has ntchito igwiridwe. Munthu amene ngati pali ma evidence akupereka zinthu zimene akunenazo, that's promoting corruption. That's kuononga, manipulating people's mind. Kutanthauza una kuti munthu amene angabwere kufuna kuzapanga lani as a mayor, anthu sazamuvotera ngati alibeke na kalikonse. People will get scared, and at the end of the day, those are the people, God has given them wisdom with a leadership. They can do better in the office. So if we want Jomo to be held accountable, he has to be held accountable. Cut off the bullshit. Some of you Malawians let me tell you, the state winner wage secretary of lawmaking. Anapkanya malamulo drive and drink and drive fast. Same time Manamangi. And he stand and admit it and acknowledge kunena kuti I ndikuvomera. I have to be held accountable. Open your mind. Understand what you're saying. Even that your brother okuba, even that your brother who is a scammer, even that your sister who is a thief. No, let that person be held accountable. She or he break the law. You are killing him. So it is African tell you or nobody for you to stand up for him at that. So you let law take control. You understand? It's okay. It's wisdom. That's just an office. He can do better, he can do good. That's why we are saying no. Jomo failed as the deputy mayor last time. You can't give him to be a mayor. No. Blantyre is like a big city. We have Blantyre, Zuzu. You cannot put Jomo. Jomo don't understand that nobody is above the law. Jomo think he's above the law. Whenever DPP is in power, we don't want that. We do not want that. If you want, we have all the videos of Jomo, DPP. So he's still bringing that if he is blinding people. That is no. A no. A big no. Hello? Number 2, Amalawi ine mafrendi yankuleko. Kuti kodi chimativuta ndi chani ku parliament ya dziko la Malawi tiliko Amalawi tokha. Kodi sizingateke according to the people that are chosen from the communities.
from the people that don't even understand the language English, meaning you are communicating, they can't hear what you're saying. Is it not possible? Mukhale ndi buku la chichewa chifukwa tilimu amalawi tokatoka mmene mujende amalawi tokatoka we are representing amalawi okhaokha umuzi usaukachi kulibe buku loti anthu azilumbira nchichewa. Just my opinion, because let me tell you what I know. Tikatingira example China amayankhula tu language yawo yokhayoka chifukwa akuziwa kuti nditokhato kama China. Chizungu amalawi anzanga chinayikiridwa kuti tonsefe tikamayankhula wina aliyense azimva, komanso chinayikiridwa kunena kuti ine Pirilani ndachoka ku Malawi ndapita ku Mozambique kumene angoyankhula chipwitikizi. The only communication when I'm going in the offices that I can communicate is English. Ine Pirilani ndapita ku America, ndapita ku Canada, ndapita ku Europe, ndapita kuti I can communicate in English. It does not mean that you must take this weapon of a mass of destruction to some of Malawians that can stand and kumakanga kuti akuchitisidwa manyazi. The truth is some of the members of parliament there, they don't have nothing, no education. Those people have children. Kusukulu anthu amapangidwa mbuli. Ana amaseka. In Malawi we laugh at everything. In Malawi people laugh at ulumali. In Malawi people laugh at somebody who have dementia. In Malawi people laugh at muntu uyu yakugwira ntchito ngati mlonda. What more? Akaime in the beginning, muntu amene yoyo oti mukuti afuna apange represent anthu asichita kumuona kuti iwe amayi ako kulephera kuti anene mawu akuchita kuuzidwa atu for her just to repeat. Ine nimaona ngati pamene papa tiganizirepo munthu asakanike kuti in the beginning inuyo kuti makamaka chikhale chani. In the beginning munthu akukanika. Why are you communicating mchizungu? Why? Kuti zimveke bwanji. Kuti zimveke bwanji. So in it I have seen my successful countries. China, very successful. The whole worldwide, there's something that is made in China. Go in their parliament, they communicate language yao. Ife wa Malawi, China tivuta, in everything we are copycats. Mukaone, I'll give you an example. What do we call? Miss Malawi. Miss Malawi, eti? Tikusanka ini pachitumbu kaningani unoti Nyamalawi. Tikusanka kasika na Kongola, kachi Malawi. Mubina mwaone ma DJs mina mabanga. Akamafuna utasanke Nyamalawi. Ama kaika nyimbo ya ku Nigeria. Kaika nyimbo ya ku South Africa. Yote olo simu kumfa kuta kutukwa napo. Kaya kutani. You can't even hear. Mwina at least in Nigeria. Ma South Africans most of the times imata kwa language yao. Yachi Zulu, Xhosa, or whatever. You understand? Kumalawi tilindi nyimbo. Mukusanka Miss Malawi. Chichewa. Kuli nyimbo ya ndani uyu Let Loose Husband. Ndiwe wakongola tina. Uti mabiti ndi nyimbo manager kwa mukusanka uchandi Nyamalawi. At the end of the day, nyimbo za chizungu mabizo kuti mukungoyika, mukungotani. Inuyo kuti muchoke kuno, mukupite kwina kwake, simukampeza munthu akusewera ife Onesmus yemwetu. Uyo muti ndani uyu wina wachuka amayesera kuti tizizunguyo. So mukapeza anthu akusewera nyimbo za Malawi. No Malawian. Not even in South Africa, unless they are Malawians. Not even in Nigeria, unless they are Malawians. They are vibing. As you have seen in the UK, is it in the UK? They were Malawians that went there. Because they were Malawians, they are there. They will be listening to that. Azungu enao angopita kuta operikisa Malawi enachi. But in their free time, if they can sit like this, I don't think they can be listening to that. So in a way, Malawi, I think we are too fake. We are very fake. We need to fix ourselves.
ndife anthu okanika. We need to fix ourselves, we need to understand. Kunena kuti zinthu zete sikuti pali pose, we just need to feel, we are trying so hard. Let me tell you. One of my friends posted kunena kuti hey, ndani Onesimus ndichi vibe good. Ndichi vibe kwambiri. The guy there is a vibe. But ali ndi vuto limoza akamaimba most of the times amafuna kuimba ngati Nigerian. That's being a copycat. You know ma stage ngati America, Canada, UK amazindikira munthu amene ali original. Kodi ife originality yathu ndi yani? Chifukwa ife ndi originality yathu ya music. Chamba chathu cheni. Osati mukangozuka mufuna inuyo mufuna muzimba ngati Jamaica. Wagoni mungu angoni amangukuyangana ali awana wambachizere awo mbachizere zawo wachitika mbo Mozambique fe Malawi timanamizana ndifanisa kubisirira Malawi timanamizana masana lero ita I put a comment pa page ya Iziti Mwiza anaika akumakonda kunena kuti adero utati sika no uyu munthu kuti I put a comment. When my husband did that comment is like, no, remove it. You understand? But it was nothing but the truth that I wanted. I think mwina ndinangoyika pa nthawi yona I was just supposed to put congratulations, not to explain that. It should be a topic of another day, whereby as Pilo International I've been talking about it. Nkani yokuza kunena kuti wina aliyense Amalawi timati tikangomuona oyera khungu timangoti nzungu, akhale mkaladi nzungu, akhale muchacho nzungu, akhale Spanish nzungu, akhale muluya nzungu, akhale mu India nzungu, akhale wakuti nzungu. Ino azungu to ndifuna ndikuze inewe noko ndinamuziwa wina aliyense akhale Brazilian nzungu. Ndakatula ndi nzungu. Mitundu ya anthu ndosiyana oyera khungu osali ndi sisi lalitali singati zathu izi yayi. No. Osati okhala ndi sisi loyera koma nzungu chaiyo si amene inuyo what you think. Koma vuto osondrona kuti sina ngati makhanda anthu ma Africans ambiri ndoti osafuna kuti afuse amungozona kuti yayenda kwatani munthu oyera khungu ayi ndi nzungu. Ayi kuteko pali mamochacho, pali amene wa Hispanic, pali ama Spanish, pali ochokera ma iko siyana si azungu. Komanso kamentaji kamene makhala kukungoona kuna kuti munthu uyo kwatana ni munthu oyera khungu Mungu muona ngati she or he has escaped from poverty. Muzinamisa anzathu wet ndi anthu ajonena kuna kuti ni ma hard workers. And if you are not careful, ukakafika omwe kuti umakatemera kukhala kapolo ukite ntchito ndiwe. But they cannot come out and talk about it. Not only that, ndi anthu onena kunena kuti zidawa komela chifukwa malidala awo amalemekeza umunthu wawo. Even pogona pamene amatha kukatenga ngongole. Pokaida pamene amatha kukatenga ngongole. Gali moto yoyendera imene amatha kukatenga ngongole. That is why anthu awawa amaoneka ngati kuti moyo wawo ulimia koma pachilungamo amakhala ndi ma credit card angongole. Zoti sikuti waja atenga ndalama ya pakamodzi alipira. Zimene zimafunika unoti tiziphunzitsana sikanambira kubwetekekera zimenezo. Yeah, Mrs. Nabwera panoza TV. Koma pajaine ndili mix. Nimangofuna kuti anthu ena ake awiri atatu aziwepo. Remix. Johnny Mugwa, hi, how are you? Yetu guys, ndiye nkhani zake zimezo. Yomalizira nabanga video ya anthu aku South Africa. My coma today. I remembered you yesterday. Today, so yesterday people were asleep. You know, we have different hours. Nabanga video ya anthu aku South Africa. Mine muli South Africa muzipanga content this and that. Okay? Now mverani ena amafuso ndibanga post video yoti mumvesere. Amene muli Malawi so do the same. Do the same. Pali zinthu zonna unauti ndiye muliri wazungu wagwawo. Mpamene ndikunena kuti osisi azungu. Pali azungu ndiye pali achina mochacho. Okay, Hispanic, Spanish, pali achina Brazilians, pali aluya, pali amwenye,
pali makaladi, pali mtundu wina wake timajani, mabushi, pali akusiyana-siyana, zungu ndi wina tu. Mukazaziwa anthu amene wawo muzaziwa. Ine munthu kungoti munthu onese mukangobwera ndi mamuna wanu ndi machito zoti uyu si mzungu. Mwakwatira ndi either Brazilian or mtundu wina wake, Muluya ndi maziwa, Muindia ndi maziwa. Koma ifo chonoti kwathu eti, I think because we are not exposed, aliyesa amene timuone timangoti yayi ndi mzungu, yayi mzungu. And we have a stupid mentality. You might, basi wachitola chikwama chakuti. Wachitola chikwama chakuti. Anthu amene wachimene chidawa kumera ndikunena kuti amapasidwa mwayi obweka ngongole kutenga. If them a credit score out, they are good. Manive? But palibe difference ndife anthu okuda. Pachilungamo cha kokokokoko kuti muziweso. Mwina anthu okuda, anthu amene ali ku Africa, ndi amene ali bwino kuposa iwo chifukwa cha amakhala credit free. Why? Amakagula okha. Mauda ati tiphunzitse nantipidwe ifeso tisipeza ndrama siti kupita ntchito. But good morning. Good morning. Ineyo muli kuti ngati muli ku South Africa ndanena kale ndapangale ma video, check through my page. Ineyo ni mapanga important knowledge kuti una waketi should benefit something. Ngati muli ku South Africa yambani kupanga ujeni ma content. Ati cha jimu choka yamati nchani koma mutitumisire chathu. Gym, you don't need, okay, if you want to, if ngati inuyo mufuna kuti to be strong, if you want to be strong, exercise, is a lifestyle. Exercise is good for your mental health. Exercise is good for your physical well-being. You do not need to have any machine to start exercise. Excuse me, no. You can start up. Kudumpa, ngati mulibe skipping kumangudumpa. Kutamanga jogging, ngati mulibe jog and do some. You don't need machine. It's just part of it. Just kuti machine. Koma chilungamo little exercise. The military exercise. Military suma karuje. Koma munaona how healthy, how physical they are. So military exercise is so good. Ndiye ngati ulibe machine, start military exercise. You have no excuse. There is no excuse. Wake up from that laziness. Let's do this. Magadogo na banja akujoiniwa aliko dziko lina lililonse. And even when people antu ena amena mabiziko no kuti they are not careful mabiziko akwatana ndamena aja without knowing ena akuchokera kundende, without knowing ena they are married but separated, without knowing ena zochitika zawo zili ali ndi mkhadi zambiri mbiri kumkati kwawo. And you just ukangozowesa you get excited asikana ambiri akupanga zimenezo. So the way classification not in ndaona uyu muti ndani mwiza ndapanga post and I commented kumanda chosesedwa kuno mumuna wanga. Pajamala uchine chose when somebody is trying to explain muti ya kuti bandira sanje iya apanga sanje sinka kwangia ni sanje ine natengedwa nakwatiwa ndi mamuna ondikonda because ineyo if you marry for money my darling you will end up in Canaan. Shumkafika ku Canaan. But if you marry for love, let me tell you, if you are marrying that you are trying to escape poverty, that's number one failure. If you are marrying because you want people to be looking at you, you have married different less, failure. If you are marrying for love, you are in a good way. Love conquers everything. Where there is love, worthy follows. You get my point? If you are marrying because you just want, or nowadays what I've seen many youngsters from Africa, they are marrying because they want to show content. They want to do content with the different partner of less. So they are marrying because of they want to do content. It's work, yes, but love yourself. If you love yourself, you marry for love. Marry a woman that will love you, a woman that will respect you, a woman that will accept you, because that will communicate with you, that will be there as your helper, that will, beside every successful man, there's a strong woman, a woman that will be strong.
inuyo mukakhala wamkazi marry because of love. Marry a guy that will accept you. Marry a guy that will respect you. Marry a guy that will treat you like a queen in your presence or not in your presence. Wherever he goes, he carries your crown in the hand. That this is my queen. Marry a guy that will protect you. You understand? But if you're marrying because of the outlook, without knowing the hearting, my darling, number one failure. Never know when in a way was a company can in Jomo has to be held accountable. If there is evidence of what people are saying, that he's bribing people money to vote for him, whatever, to be a mayor, it has to be stopped. Chifukwa ife utatopa ndi andale uchisiru wao waumbuzi ufuna kuona zinthu zabwino bwino. This time around, Peter wabwera kuzakonza. Yeah, Mrs. So, I live by history, ndipo I will remind you that even the DPP members, they did not know what he was thinking. He pointed, Jenny Anson, come sit here as the vice president. Hey. So, inuyo with that sign, DPP, my darlings, you will stand and understand that he's not together with us. He's not together with us. Let us support him and let us protect. Let us hold people accountable. Achisale muzikula umbuzi uwu wandale zopusa talegani woza na parliament zajani. It's time to work now. There is no opposition, there is no what. There is Malawians that work together to fix the country. Achisale, knock your head. How many times I could call you? It is time to work. The time of campaign, the time of gutuwanizana kunata. It is time to work. It is time for you guys to work, to hold hands. You understand? It's time for you to hold hands, work and deliver to Malawians, deliver to the nation. Enough of your bullshit and we know it. You need to stop. And I was over Zola quicker, they need to be on accountable. John Mugwa Gutia Peter Kukonza basa haja akuti kwanira basena on demand matunduma as we are saying they need to be held accountable. Chifukwa sababu ngeza utunduma dala. You see, I never Peter MPC acha kanza usuzida kali kukoti because another bail, they are entitled to be given a bail out. But then the story is still going. We need to see, they need to be held accountable fully. Chifukwa not what they did, despite they don't have the right to Peter Kabanga's ministry. No. It was the responsibility of Peter. Mesa amachosa and to Mabanga select and how many years now comfortable with I'm gonna work in there. So he had that right. You are Jamatamanga done. The under ultimate ama onongaja, there are many wasopano, they need to be held accountable. As I said, and I'm saying this because of love. Jomo might take it in another way whereby I don't care, I don't give a shit, because I hate people that destroys the nation. Because everything that they're doing, it disadvantages the poor people. You understand? Whatever they're doing, it disadvantages the poor people. So if what we want, you understand? Azita kupanga benefit anything muziko. Osati kungoponda chidwe ndikumango pedwa. Ndikumazuzika ninja. Ndikumazuzika chifukwa cha anthu amene wawa because of greed. Because they just want power. Papa wapamene mulipo understand. You are not above the law. Musa ononge office. Chifukwa choziona ngati kuti niyo ndiye mulipo mwambo. Siyo nje. Chikumbuso, thank you. Ine ndima akumbusa daily. Malawians voted for Peter. I'm telling you. Sada voted DPP. DPP was already kicked out 2019. Ngati you are DPP akumazimva feeling entitled kunena kuti Malawians voted for them. Then they are wasting their time and energy for nothing. Because they can lead in ndani with Peter's mind.
from the day imene ana ku convention kuti uyu sali nafe limodzi iwo watazipasapasa kale maudindo. So Peter came back for Malawians because he knows, oh, I think I failed Malawians. I did. So he came back instead of them showing us mabia kumafuna kuti nthawi yoti campaign anatha mazisankho zinachitika azibwera nkumapanga mzamatama instead of working together as people amene onse afuna kuthandiza dziko. Ife sachivala muli nkamu ife nkamu watu mukhala mokutu ndi dziko la democracy mukhala mokutu ndipo tikhala tikuyankhula tikhala tikudzudzula. You will not do that. Amphawi ambiri ndi amene akuzunzika ino dziko. How do you Malawi muna anthu almost 22 million. Ndalama zimene amaba anthu andali wala tatenga 5 million kupereka family ina ili yonse ali wonse ambiri businesses tikautepa. Koma they don't think about that. Nzipata makhala mulibe mankhwala. Chakuti makhala chadula kugula ndiwo okhawa anthu okubawa. Nkumabwera nkumafuna kumatumbwa nkumati ndi PhD of thief ale you support thief. You supposed to be in jail there. Kundende kuja kuli anthu ena amene onena kunena kuti ndi anthu onena kuti sikuti anapanga iya. Anaba kuchifukwa chofuna kuba. Chifukwa cha njala. Njala yakayipanga anthu okubawa tukwera kunja. Anthu okuba mu dziko la Malawi tu amapasidwa. If it's not bail pending appeal, mulandu wa umakhala appealed. Kundende mamanga anthu osauka. There is selective justice imene kuchitika ku judiciary ndi ipangidwe fix. Ujana tuka wa ku judiciary ujayo. Amene uji. Amalawi mampanga gino mabwera babeji bake umantu kwa. Mabwera umatani umantu kwa na babeji bake. Munthu amene watuka kumakuza ni ku department imene yali kwa kuzimu. Anthu okuba anthu ononga anthu awaso they are not getting justice. Pali nkhani nyamata wina wake amagwira ntchito ku social welfare. Social welfare is a trusted social welfare umakhala ana ogwiridwa ana otani. How can we trust this man? Ulendo yamba mnamvika anagwirira. Nkhani yoyamba. Nchimwene wake anapita kwa pasa athu achandram. Tikambirani zinata. Mulungu Satana anamugogoda mmutu mwake. Anapita kwa nyengera mwana wa nchimwene wake uchi. Nkhani je inapita ku court. Ku court kuti anapanga so blind. He was acquitted. Number 3 wakanyengaso kaya mwana wakwani. As I'm talking to you, I think Kanye also is acquitted. This is somebody ali ku social welfare. Ku social welfare tikumakhala ana otosochera. Munthu amene sagulisa oloko gulisa nako. Olasa na gulisa nawo sama atenga azika yagona. How are we trusting this? And this is a whole guy who claim I have a PhD, I have a degree, I have a rubbish, you are a rapist. For fact, you're supposed to be in jail and you're in a msuno. Ungasabale msuno wa nyoko nja. Unya. This is somebody in the social welfare department. A place where it's supposed to be a good place for people that understand to love and to protect humanity. Ndiye mukambesera ngani mende kunena nchimwene wake anatenga ndalama kwa pasa mai tikambirani Salana nakamugogoda pamutu kuti so he can feel the pain, the heat ofuka kunyengera mwana amene ali maina saka 13 nduka mpaso anakamunyengera mwana wake. When you do evil to other people, remember Karma will knock on your door. It cannot come directly to you. It might follow your children. Ndinkana tikunena kuti muntu amene wapanga break la mulo, hold that person accountable. That's what we are talking about. Hold people accountable. Sumwala wila, but you are fixing. That's the beauty of respecting law. Mukamango ti muzirera, amene muleke. That Karma will come and knock on your door for you to understand how painful it is. Inebali never know. Kumuzi watu kulimwena wakati wayamba matama mpaka wakambaya wina mmaso. Ata nthu apa muzi takambirana pa muzi. Kambirana pa muzi ndine. Aonatu. Kind of fit up in a sanga ndipesi. I'm covered with the blood of Jesus. I'm a child, a chosen child of God. Wakabaya nzake mmaso, thus against the law. Chikwendelea chimangidwe. Pamuzi pano tukunyesa ndani we, who did you create? Who? You hold everyone accountable. Kayazi zipanga bukao, it's none of our business.
Sunga kabaye nzako, you don't have the right to kabaya umuntu. Ndiwe chinyama kani. You're supposed to be in jail. So be it kind of mbalo wama yanga kind of you contend, that's where you're supposed to be. You understand? Haibo. At the head of state should take people with wisdom so they can for people, so they can help. Yes, that's what I'm talking about. Wisdom. When God gives you wisdom, He gives you leadership in you that you can deliver to people. So this time around, I've seen not one day, not two times, but there is wisdom in Peter in everything that he's doing. What he's supposed to do, some of the people, my ministers, I mean, Asankilwa, don't disappoint Peter. Malawi has voted for Peter. So you need to work hand in hand with Peter and help him to deliver. Musamuonongere nzano. You reach a point of feeling entitled. None of enanu ambiri, you were supposed already to be in jail. Maina kani mpire undende uho. Kani mamisa ngara mine kwa dziwa. Enanu ngokuba mbava. Munaturusidwa kale nthawi ijayo ndinu mbava. That's the truth. Ineto ndabwera vano kukondani. Amati wakusina khutu ndinasi ndikukulongiza kuti wakukonda. It's not hate, but the behavior you do, that's what we hate. But you as a person, we cannot hate you. We cannot. In Mokunya, Nafe Okunya, Bas. We are all the same. We not go 6 feet under. We not go 6 feet under. Nobody taking anything. Nobody taking. We are all the same. I am PhD. I have a degree. I have. Shut up. Shut up. Keep quiet. We see a PhD. We see a degree in actions. But take. Mugangozuka mama wa basi. Mulipa competition. You are looking. Ukodi ameni ndani spiwe akubaba chani. Spiwe waposta chani. Kumango pia ntimu. Muziko mpaka follow spiwe. Muziko whatever you are posting you want spiwe to see. Kumango pia ntimu. And you are expecting kunena kuti iwe you are a PhD holder. Ulimbana ndi spiwe muntu kuti iye spiwe kungozipangira zake. You are useless here. Hold your PhDs and give a good example to people. You are in the office daily. Two finger, mwatenga, apo mwatenga. And mukatuka, am I hold of PhD? Are you a hold of PhD? You are a thief. Can you see Bye.